J'espère qu'ils vont régler la situation de ces filles, la situation de ce club, sinon le club va disparaître. Donc j'espère aux autorités du Mouloudia, aux autorités de la Sonatrach, aux autorités du sport, de regarder à cette équipe quand même qui possède des éléments de l'élite. Et voilà. Mais انا ما نخبيش عليك، لازم الوضعيه تاع البنات تكون vraiment تكون au top. Et pourquoi pas le Mouloudia, c'est le Mouloudia. On ne peut pas dire qu'il y a mieux, mais j'espère qu'ils vont régler la situation, sinon tout le monde va disparaître. Cette équipe va disparaître. نهدي هذا الفوز، نهديه للبنات البنات البنات، parce que vraiment sacrifié هذا العام، بالك ما كاش، بصح الحمد لله حنا البنات تاعنا لعبوا jusqu'au bout حتى اخر رمق تاع البطوله، malgré المشاكل اللي راهم صارين في المولوديه، و ça fait longtemps حنا نهضروا في هذا ال problème اللي راهو صاري، وان شاء الله ماذا بينا حنا يلقاو لنا الحل، parce que النادي هذا رانا دخلنا في الحيط كاع.